telekanalında haberler, studiyada Elmaz Ablakimova. Selâm aleykum ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov Qırım Cumhuriyeti idareci komandalarınıñ azırlığı adlı qoşma zenaat leyhasınıñ 13 eñ yahşı iştirakçisini taqdirledi. Yaşayış içün havfsız müit nominatsiyasında eñ yahşı proyektniñ reberi Ermeni Bazar memuriyetinde mimarlıq şeer qurucılığı ve tışqı reklama sektorınıñ müdiri Alim İbriş oldı. Tarif ete ki, proyektni azırlamaq içün o, 15 kişiden ibaret komandasınen beraber aman-aman dört ay vaqıt çalıştılar. Bizim leyhamız boyunca kanalizatsion inşaatlar qurula ve bu tehnik sular toplanıluvı kelecekte onı olğan nasos stantsiyalarına yollaycaqlar ve şahsiy hocalıqta qullana bilecekler. Programma kadrlar imkânlarını inkişaf ettirmege ve devlet idareligige kadrlar yedegi şekillenüvine yollanıla. Umumen neticeviy qorçalanuvğa 54 leyha çıqarıldı, olardan eñ yahşı 13 iş seçildi. Asılında, er bir kişiniñ ömürinde fırsat ola, tek istek ve közlerinde ateş olmalı. Ve işandıram, sizni eşitken tapılır. Mına biz añlaştıq, men Vezirler Şurasında kadrlar komissiyasınıñ yolbaşçısı olacam, anda şimdi strukturanı deñiştiremiz. Biz endi zenaatdaşlarnen özümiz içün areketler planını tizdik. Ve añlaştıq ki, kelecek afta men İrina Valeriyevna belgilegen kişilernen körüşecem. Saq şeeri rayonında kurort mevsim başlanmazdan evel Kezlev şosseni keñleştirmek kerek. Kontraktlar epsi martnıñ on beşinece tizilmek kerek. Bu aqta bugün infrastruktur leyhalar amelge keçirilüvi boyunca oturışuvda belli oldı. Bundan da ğayrı, Aqmescitte nasos donatmalar satın alınuvına 9 million ruble ayırılmağa planlaştıralar. Olarnı suv basımını alçaq olğan Çoq qatlı evlerge yerleştirilecekler. Sergey Aksönov bildirdi ki, munitsipalitke territoriyasında işlerniñ ketişatını yerli akimiyet kontrol etmeli. Er bir çıqışta sual berecem, bu yerde mebus, memuriyet yolbaşçısı, kurator oldımı, yoqmı? Buña köre, eger vesiqalar doğru olmasa, ne keldiler, ne yapıldı degen sual doğa. Amma eger men bir şey yapılmağanını körsem, bu yahşı olmaz. Biz, zenaatdaşlar, beraberlikte çalışmaq kerekmiz. Ve daa bir kere aytam, bunı tek birinci şahıslarnıñ, reberlerniñ şahsiy nezareti ile temin etmek mümkün. Episi yola Rimge degil, Qırım köylerine alıp kele. Yarımada Rusiye erkânına kirgen soñ köylülerniñ yaşayışında bayağı deñişmeler oldı. Saq rayonı nasıl yaşağanı aqqında Lenuza Bırseitova tarif ete. U, çim. Men mektepte oqumağa pek sevem. Galina Melnik sağlıq ceetten imkânları sıñırlı olğan balalar içün ders keçire, mahsus adaptatsiya etilgen programma boyunca. Ariflerni ve yazmağa ögrenemiz. Böyle balalar bütün programmanı birden ögrenip olamaylar, tamam bu sebepten iş ağırlaşa. Dostupnaya sreda adlı kabinet Soqur Quyu köyü orta mektebiniñ ğururıdır. Onı 2015-nci sene açqan ediler. Mektepniñ yaşı yarım asırğa yaqın. Deñişmeler beş-altı yıldan berli körünip başladı. Doquz kabinetni biz MRSO programması boyunca donattıq, yani bu zemaneviy donatma. Olarda em de zemaneviy usuliyet kompleksleri bar. Yani bizim mektebimizniñ balaları keyfiyetli bilgiler alalar. Bundan da ğayrı, biz episi kabinetlerde tamirat keçirdik. Eñ büyük mesele, binanıñ damı. Endi leyha, smeta, vesiqalar tasdıqlandı. Yaqın vaqıtta tamir işleri başlanacaq. 2018-nci sene ise modul bala bağçanı mektepniñ struktur bölügi olaraq ekspluatatsiyağa tapşırdılar. 90 kence ve dört gruppa, er yer soñki tehnik vastalarnen teminlengen. Bala bağçası eki yıl devamında yoq edi, ana-babalar aqlı, biz endi üç yaştamız. Bundan evel bağça eski edi, mektepniñ başqa tarafında yerleşe edi. Bina 28-nci sene qurulğan edi, o endi bir şeyge yaramay edi. Daa bir müim şey, oñaytlı qomşu Oraz köyünden balalarnı mında taşıylar. Nikolay Mihayloviçniñ hocalığında ise canıñ sıqılmaz. Özü de köyde doğdı ve büyüdi. Endi 23 yıldan berli ferma hocalığınıñ başı olaraq çalışa. Boğday ve başqa şeyler saça. Köy hocalıq tehnika, eki büyük anbar ve daa şeftali terekleri. Şeftalini bir yerge tapşırmayım, satmayım. Bu göñül işim. Kimge kerek olsa, keleler, istegen qadar qoparalar. Qalabalıq yoq, er şey tıñ ve evelden tizilgen, balalıqta olğanı kibi. Otar köyünde ise vaziyet bam-başqa. Yerli sakinler içün bugün bayram, çoq beklenilgen sport meydanı ve mini-futbol tarlası açıla, yüzlerde tebessümler. Qırım. Qırım Devlet Şurasınıñ spikeri Vladimir Konstantinov qayd etkeni kibi, köy territoriyaları abadanlaştırıluvı boyunca programmalar ket-kete rağbetleşe. Esas vazife, köylüler yaşayışınıñ seviyesini yükseltmektir. Bu pek uzun yol. Bu em de içki yollar. Er şeyni yapmaq kerek, epsi klublarnı tamirlemek ve kerekli şeylernen donatmaq. Çeşit yaşlı adamlar mında merkezge celp etilgen kibi kelmek kerek. Demek, em sport olmalı, em de çeşit tögerekler dersleri, qonuşuv merkezi. Bu, köy yaşayışı içün pek müimdir. Qırım köylerinde iş yerleri yaratıluvı meselesi aktual qala, amma onı da yaqın vaqıtta çezmege söz bereler. Lenuza Börseitova, Vitaliy Golubev, Millet içün, Saq rayonı. Qırımda milletlerara munasebetler işleri boyunca devlet komitetiniñ kollektivine yañı reber taqdim etildi. Bu Ayder Tippa oldı. Evelleri Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov onı bu vazifege öz emirinen tayinlengen edi. Devlet milletlerara komiteti reisiniñ birinci iş künü nasıl keçkeni aqta bizim levhamız. Devlet milletlerara komitetiniñ yañı yolbaşçısı tayinlendi. Bu tecribeli idare etici Ayder Tipa oldı. Komitetniñ kollektivine onı Qırımnıñ vitse-premyer veziri Mihail Nazarov taqdim etti. Yañı reber kelmesinen yañı baqışlar peyda olur, belki iş yañıca tizilir. Umumen, devlet komiteti ögünde turğan vazifeler evelki kibi qala. Devlet vazifelerinde çalışqan tecribeli reberniñ birinci iş künü toyğun oldı. Kollektivnen ve toplanğan meselelernen tanıştı. Birinci olaraq onıñ qabulına Namus qırımtatar halqınıñ aqsaqalları şurasınıñ vekilleri keldiler. Ayder beyi biz evelden de bile edik. Tap rayonda, Pervomayskiy rayonında çalışqanda, soñ şimdiki çalışqan yerinde ve onıñ babasını da bile edik. Onıñ içün biz keldik, işte, onı yañı işnen hayırlama ve muvafaqiyet tilemeye keldik işlerinde. 2014 seneden berli Ayder Tipa Curçı rayonında memuriyet yolbaşçısınıñ muavini olaraq çalıştı. 2016 sene oktâbr ayından berli rayon memuriyeti yolbaşçısınıñ birinci muavini oldı. Devlet milletlerara komitetiniñ yañı yolbaşçısı olarnıñ işinde esas yönelişlerni belgiledi. Doyti do každogo naselenogo. İşimizniñ devamında Qırımnıñ er bir mesken yerine yetip barmaq, ealiniñ meselelerini ögrenmek ve soñra olarnı çezmek. Bugün bir sıra körüşüvler keçirildi. Bu sene biz, bağlanğan epsi obyektlerni qurıp bitirmek maqsadını qoyamız. İdareniñ esas vazifelerinden biri, yañı reberniñ fikirince, şu yerlerde çalışqan adamlarnen qonuşuvdır. Yaqın vaqıtta yolbaşçı Qırımnıñ bir sıra şeer ve rayonlarını ziyaret etmege planlaştıra. Güzel Mambetova ve Maksim Golubev, Millet içün. Qırım paytahtında küçlü yel kommunal hızmetçileriniñ işini arttırdı. Aqmescitniñ merkezinde bir qaç soqaqta bir qaç terek tamırlarnen suvurıp avdarılındı. Bu qazalar yerinde bizim mühbirlerimiz bulundılar. Aqmescitniñ bir qaç soqağında sınğan pıtaqlar yata. Yel tereklerni tamırlarnen suvurıp çıqarğan. Olar yerge tüşmedi, teller üstünde asılı qaldı. Yahşı ki, bir kimse zarar körmedi. Qazaiy brigadalar endi çalışıp başladılar. De pıtaq sındı, de daa bir şey. Bu terekler böyle büyük olğanı sebebinden, bu sene siyrekçe oldı, keçken sene çoq edi, daa bir yıl evelsi daa sıçqa. Pavlenko soqağında eki selbi teregi elektrik tellerge asıldı. Bu yerde qazaiy brigada çalışa. Qazanı tüzetmek içün hadimler yıqılğan terekni pıçmaq ve alıp ketmek kerekler. Bu yerden eki saat evelsi keçken edim, bir şey yoq edi. Qaytqanda ise manzara deñişti, er şey viran olğan, terekler sınğan. Bu ise endi Generala Popova soqağı. Yol qapalı. Qazaiy brigada endi yolğa çıqtı. Havflı şeyler çoq, çünki pıtaluvnen oğraşmaq kerek. Biz böyle de yapamız. Ayrı alda, şimdi Kirova, Subhi, Kozlova ve Jukovskogo soqaqlarında terekler pıtala. Gorod munitsipal bücet müessisesiniñ müdiri Anton Gumen haber etti ki, yerli sakinler sıq alda qazaiy terekler pıtaluvına qarşı çıqalar. Afsus ki, soñ biz bugünki kibi allarğa rastkelemiz ve bizge tereklerni pıçmağa imkân bermeyler. Ava bozuluvı, küçlü yel ve soñ-soñ terekler yıqıla. Keçken afta müessiseniñ hadimleri 30 terekni pıtadılar ve beş qazaiy terekini pıçtılar. Liliya İslâmova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Qırım iş adamları Qıtaynen añlaşuvlarını devam eteler. Şu memleketniñ biznesmenleri eñ çoq turizm ve şarap yasalını meraqlandırdı. Bugün olar Qırımnıñ turistik işhanelerinen tanış oldılar ve şarap yasaluvı istisalını kördiler. Bu aqta nevbetteki levhamız. Bağçasaray rayonında yerleşken müessiseniñ yüzüm bağçalarında Qıtaydan kelgen biznesmenler eyyeti musafirlerge territoriyanı köstereler. Bundan soñ şarap degustatsiyası. Çetel vatandaşları begendiler. Qırımda bu saa tez inkişaf ete ve Qırım şarabı pek meşur. Qıtaydan kelgen musafirlerge em de Qırım şifahane-kurort kompleksiniñ imkânları aqqında tarif ettiler. Şu cümleden Saq gölüniñ unikal hususiyetleri aqqında söz yürsetildi. Bugün öz şifahanelerini taqdim etken müessiseler tedaviylenüv imkânları aqqında tarif ettiler. Olar, nomerler fondu aqqında, anda bir vaqıtta qaç adam yerleşe bilecegi aqqında ikâye ettiler. Biz em de kurort vezirinen beraber şifahane-kurort kompleksi ve turizm aqqında söz yürsettik. Şu cümleden gastronomik ve şarap turizmi aqqında. Qıtay şirketleriniñ birinde müdirler şurasınıñ reisi Çen Yün Qırımda alğan teren teessuratları aqqında ikâye etti. Başıma birinci kelgen fikir, er şey pek yahşı, acayip yer, acayip tabiat, musafirçen ve merametli adamlar. Qıtay Cumhuriyetiniñ vekillerinen işbirlik tek turizm saasında degil de, şarap saasında da baqıla. Qırımdan Qıtayğa birinci mallar yollanıluvı bu sene aprel ayından başlamağa planlaştıralar. Ayşe Şulakova, Tuana Armagan, Said Vlilâyev, Millet içün. Halq ayta, bizim muarririyetimizge Aqmescit rayonınıñ Sabla köyüniñ sakinleri muracaat ettiler. Aqmescitten 12 kilometr uzaqlıqta yerleşken köyniñ yolları çuqur ve teşiklernen tolu. Soqaqlar, içtimaiy ceetten müim yerlerge alıp barğan yollar ışıqsız ve asfaltsız. Bizim mühbirlerimiz yollarnı ne vaqıt normal vaziyetke ketireceklerini sorap bildiler. Bizni eşitiñiz, bizde yollar yoq, mahsus maşinalar mında köterilmey. Böyle muracaatnı bizge Aqmescit rayonınıñ Sabla köyüniñ sakinleri yolladılar. Dağılğan yollar sebebinden qış mevsiminde atta acele yardım arabaları kelmey. Bu bala çekişip cüre mına bu yollarda. Ne tolko bu bala, başqa balalar da cüre. Mına 93-nci yıldan kelgen soñ mına böyle yollar daje yasalmadı. Qayda tolko barmadıq, ana böyle de tura. Çekişemiz, qışta voobşe çekişemiz. Ne eto skoroy pomoşç köterilip ola. 20 yıl evelsi bize yolu yapacamız dep eto vade berdiler. Soñ keldiler, graver töküp kittiler. Soñ ayttılar, bizim başqa maşinamız yoq, özüñiz doğurlap olacaq olsañız, v obşem, aqça özümiz toplap, er bir qapıdan aqça toplap, traktor nanimat etip, eto graveri tizledik. Qaç yıldan berli bu graverniñ üstünden endi qatnaydıq bir coruq. Sabla köyüniñ adı onıñ qaramanlığını aks ete. Bratya Gnatenko soqağı cenk yılları faşistler tarafından canavarca qıynalıp öldürilgen oğlançıqlarnıñ soyadını taşıy. Sakinler buña diqqat ayırmağa ve yolnı qurmağa talap eteler. Soqaq pek acınıqlı alda buluna, mında keçmek pek qıyın, ayaqlarıñı sındırmaq mümkün. Dülber ökçeli ayaqqap aqta biz endi unuttıq. Bizge tek rezina çızma ve alpinistlerniñ pötükleri yaraşa. Köy dağlı yerde yerleşe, bu soqaqlardan tek yüksek maşinalar keçe bileler. Ruslan Baybuganov er kün öz yük maşinasınen yol qıdırmaq kerek. Muqayt olmasa, büyük arabası avdırılmaq mümkün. Maşina aydamağa, piyade qatnamaqnıñ çaresi yoq. Bir şey dayanmay. Araba tamiratlarınıñ soñu yoq. Bu yol degil, bu zorluq. Köyniñ baş soqaqları Bogdan Hmelnitskiy, Bratya Gnatenko ve Sumskaya soqaqları. Olarnıñ uzunlığı bir yarım kilometr. Olar episi acele tamiratta muhtac. Sakinler memuriyetke ve prokuraturağa defalarca muracaat ettiler. Bizge 2020-nci senesi tek 300 metr yolğa çaqıl septiler. 2019-ncı senesi bizge İşçenko keldi, o zaman o, köyniñ yolbaşçısı edi, ve bizge 2020-nci senege maliye ayırılacaq ve yollar tamir etilecek dep söz bergen edi. Amma bir şey olmadı, er şey öyle de qaldı. Cenaze merasimleri içün mania olğan vaqıtlar da sıq ola. Menim evim yanında bir saat turdılar. Tuvğanını kerekli kibi kömmek içün keçip olamadılar. Soñ men kürekler alıp çıqtım, çaqıl septik ve tek bundan soñ çekmekniñ çaresi oldı. Aqmescit rayonınıñ memuriyetinde mezarlıqqa alıp barğan soqaqlarda şimdi kerek olğan tamir işlerini keçirmege söz berdiler. Em de haber ettiler ki, endi martnıñ on beşinden yollarğa işçiler çıqacaq. Umumen alğanda, inkişaf kete ve pek çoq para ayırıla. Sabla köyü boyunca çoq yol resmiyleştirilmegen edi, şimdi leyhalar tizile. Siziñ bir de bir meseleñiz peyda olsa ve siz onı bütün Qırımğa açmağa isteseñiz, bizge yazıñız ya da telefon açıñız. Telefon nomerini ve elektron poçta adresini ekranlarıñızda köresiñiz. Safiye Şukurova, Edem Sadikov, Asan İbragimov, Millet içün, Aqmescit rayonı. Aqmescitte Kozlova soqağında tamirat soñuna keldi, arabalar qatnağan qısımda asfaltobeton töşeldi, şimdi hızmetçiler qaldırımlarnı tamirleyler. Soqaq nasıl deñişecegi aqqında Davut Çakalov tarif ete. Aqmescitniñ merkeziy soqaqlarından birinde qızğın devirde arabalar tolu, naqliyat yañı töşelgen asfalt üstünden qatnay. Aydavcılar yañı qaplamanıñ keyfiyetine qısmet kese bileler. Asfaltobeton yüksek sıcaqlıqqa dayana bile, onı eki qat töşediler, tegizleyici ve yuqarı qat, yol maşnalarnıñ büyük trafigine keliştirildi. Episi ağırlıqlarnı yeñdik ve bu yahşı, biz yañı, yahşı yolnen qatnaycamız. Umumen alğanda er şey yahşı. Eger daa beş yılğa öyle de qalsa edi, daa yahşı olur edi. Naqliyet qatnavı içün yolnı atta ertece açtılar. İşçiler gece-kündüz çalıştılar. Qaplamadan ğayrı, kanalizatsion lüklarnı da deñiştirdiler. Suv borularında teşkler kibi biraz aqsavlar kibi şeyler oldı. Amma VAT şirketi er şeyni pek tez teşil etti, tüzetti. Voda Krıma müessisesi ve qazaiy hizmetler de yardım etti. Er kes sağ olsun ve sabır etken adamlarımızğa da teşekkürler. Yol hızmetçileri yol boyu qaldırımnı tamir ete ediler, amma ava bozulğanı sebebinden işni toqtatmağa mecbur oldılar. Termometrlerniñ köstergiçleri köterilip başlağanınen işler kene de devam ettirilecek. Ögde büyük iş tura, bu qaldırımlar, qoralar yerleştirilüvi. Ava qızğan soñ ise qaldırımlarnı yapıp bitirermiz ve termoplastik sızıqlarnı çızarmız. Maşnalar belgilengen yolaqlarda, yönelişlerde yol ala bileler. Soqaqnı havfsız ve keyfiyeti araba yollar proyekti boyunca tamir ettiler. Kene şu tış hızmetçi altı yarım kilometrlik Canköy-Aqmescit trassasında çalışa. Daud Çahalov, Arsen Fukala ve Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Aqmescit merkeziy rayon klinik hastahanesine yañı yüksek tehnologik donatma etip keldi. Hirurgiya bölügini diagnostik apparatlarnen ve ameliyatlar içün donatmanen temin ettiler. Olarnıñ üstünligi aqqında Linoza Börseitova tarif ete. Ebet, er şey yahşı keçti. Bir-eki saat evelsi Aqmescit rayon hastahanesinde yañı donatmalar qullanuvınen ameliyat keçirildi. Mına bu hastağa bugün keskin kalkulez holetsistit sebebinden ameliyat keçirdiler. Onı laparoskopik şekilde keçirdiler. Onıñ alı bir yoruq. Elbet, ameliyattan soñ eki saat keçti. Öyle de olmaq kerek. Halq arasında Çuqurça hastahanesi dep adlanğan müessisede Vladimir İvanoviç internden hirurgiya bölüginiñ müdiri vazifesinece yol keçti. 48 yıllıq ömürini tibbiyetke bağışladı. Ayta ki, şimdi mütehassıslar kompleks endoskopik donatmalar kompleksi ile çalışa bileler. Onıñ içinde fibrogastroduodenoskop, kolonoskop bar, monitorı da küçlü. Aşqazan-içek ve aqcigerler hastalıqları boyunca diagnostikanı daa yüksek keyfiyet ile keçirmek mümkün. Bundan ğayrı, eki videoskopik stoyka bar, olar endoskopik areketler içün imkân aça. Pek yahşı stoykalar, olarnıñ yardımınen bir sıra ameliyatlarnı da yüksek seviyede keçirmek mümkün, çeşit bezlerni, taşlarnı kesmek ve daa başqa şeyler keçirmek mümkün. Bundan ğayrı, ameliyat keçirilgen masalar, lampalar, elektrokoagulâtor da yañı. Bir yıl devamında hirurgiya bölüginde bir yarım biñden eki biñgece ameliyat keçirile, olarnıñ ağırlığı çeşit. Donatma satın alınuvına 30 million ruble ayırılğan edi. Tibbiy yañartmanıñ oñaytlığına em de emşireler qıymet kestiler. 35, 37 yıl çalışam. Özümi bilgenim qadar mında çalışam. Yañı donatma peyda olğan soñ, yengilce ve meraqlıca oldı. Yañı donatma qullanıp başlanğan soñ, videoskopik ameliyatlar endi çeşit yaralarnıñ sebebi olmaz. Endi statsionarda çoq vaqıt bulunmaq kerek degil, hastanı ameliyattan soñ eñ çoq beşinci künü evge qaytaralar. Sabina Diniyeva, Lenuza Borseitova ve Arsen Fukala. Millet içün. Raatlıq künleri Millet telekanalında Qırımnıñ esas informatsion programması cumaertesi ve bazar künleri saat yedi buçuqta Ayşe Şulakova neticeler ile programmamıznı qaçırmañız. Qırım köz ögünde deñişe. Qırımda ve Aqmescitte bala bağçaları açılğanı quvandıra. Kenciler problemleri yavaş-yavaş çezile. Tuvğan yarımadamıznıñ deñişmeleri aqqında Qırım sakinleri söz yürseteler. Cumhuriyet Rusiye erkânında yedi yıllığını qayd etmege azırlana. Qırım mühbirleri malümat qamaçavını bozalar. Qırım sakinleri adam degil, biz öz malümatımıznı başqalarğa yetkizmege aqqımız yoq, deyler. Demokratiya degenleri bumı? Manialar olsa bile, lâkin Qırım sakinleriniñ sesi OBSYede yañğıradı. Qırımda adliye, medeniyet ve milletlerara munasebetleri. Nastolko mı mejdu soboy. Biz özara millet mensüpligine bağlı degilmiz, em hızmette, em dostluqta, em şahsiy munasebetlerde. Eñ esası, bunı saqlamaq ve provokatsiyalarğa oğramamaq. Qırımnıñ vitse-premyer veziri Mihail Nazarov ile mahsus intervyü. Sanktsiyalarğa qarşı, Qırım mahsulatı doğru Qıtayğa. Qıtayda istimalcı pek çoq, Rusiyede ise keyfiyetli mallar çoq. Qırım tavuq fabrikalarınıñ mahsulatı, şarap ve efir yağları Qıtayğa yollanacaq. Şimdiki daqqağa bu haberlerniñ episi de, kelecek yayınımıznı qaçırmañız.